Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó muhajir báiyain ókkol, añár adoror Rohingya muhajirin ókkol, añára zekkán hijrot goríyoré aigí goi decóttun, deccánor uzu ekká onora kéyal gorón. E deccán hon obostár mazé asé dé. Hijrotor maáni yián no dé, honó ekkán zagat zaiyóre ekku mottot permanent hísafe tái zangói yián no. Hijrot maáni ekkán zagattún arekkán zagat hoiddinor meheman. Fúañti fúañti zekkánottu hijrot gorí félaiyi zaga yíanor uzu sób somoi kéyal gorá foribó. Azi añárar uzu só. E añárar hijrot ibár dara añára sóab faiyum né, añára Allaré faiyum né? Ar nobi edde sáhabaye keram ókkol ze obostát accíl, e obostá yíanor uore añára así né? Zinis yíanor uore fottí ekzonottún kéyal gorá foribó. Añára toó fottí ekzon hijrot gorí aigílam boi. Nizor imanoré basaibólla, nizor janoré basaibólla. Aziya e dec yíanor mazé añárattún prai 8 bosór lot óigiyoi. Kessú kessú manúic baade ar honó maincóttun honó cesta nái de nizor decólla. Dec yían báiyain, e dui ekzon zitará néki foolor dól gorí ham gorér sób somoi, nizor femiliré kurban di, nizor hánare kurban di, nizor gúmore kurban di zitará néki ham gorér, ítaralla no báiyain. Yían dec yían fottí ekzonolla. E Arkan dec yían añára fottí ekzonolla. Siríf awam ókkololla no. Ar añárar bútore zedún néki mastar ókkol así, nizor tension loi nize foribó dekkí. Ar zedún néki moloi ókkol así, nizor tension loi nize boi dekkí. Honikka e deccánor tension nái. Aziya zodi añára dine 5-7 minitor dóre zodi bana deccánor nam dóri, deccánor uzu zodi báfiyóre zodi honó ekkán ham goittám 5-7 minitor dóre, aziya añárar dec yían añárar hátot óito, añárattún e decór mazé, e kempór mazé terfaror tole eto hoctho gorí gorí táa no foittó. Báiyain kéyal gorí, nobir sírotor ekká gorí sinta gorí. Allar nobi zettór mazé Modinar mazé hijrot goijjé, íba ki añárar moton gorí boi tákkil? E Ansari ókkole dibo hoi néki sai tákkil? Ar zitará néki sáhabe keram ókkol muhajirin asé, ítara ki zitaráre Ansari ókkol asé eçé Modinar mazé, ítarar fogór uzu sai tákkil néki? Ítara honnán dibo no dibo yían háiyum hoi sai tákkil néki? Ítara nize baade cesta goríyoré, nize zeddúr cesta gorí fare eddúr mal saman zuhar goríyoré, e jihadolla hoiyóre e Mokka ziyán néki tarár woton asé, yíanoré fotá goríbolla hoiyóre cesta goijjíl. Toi tará zekkán cesta goijjíl yían Allaye kobuló goijjé, tará ki yíanor mazé kamiyab óiye. Aziya zodi añára yíandilla cesta gorí dóile, añárar deccánolla zodi añára cesta gorí dóile, nize dine 500-500 thiañ zodi íkkalla hoiyóre, nizor decólla hoiyóre, nizor wotonolla hoiyóre zodi aijja añára hóros gorí dóile, e añárar deccán añára asanir sáte Allaye asanir sáte añáráre fai dibo. Ar hijrot gorónor mazé Allaye becá beci sóab raikké, fúañti fúañti jihadot táke dóile. Zendilla néki Allaye Kuranor mazé hoiyé, "والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم." Zitará néki imandar manúic, iman anónor fore hijrot goijjé, yar fore jihad goijjé Allar rastar mazé, Allah tabarok wa taalar dinoré hefazot goríbolla, dinoré basaibólla, Islam dormoré oinno dormottún aró uore tulíbolla, oinno zonor, oinno gair koum ziín asé íinoré mitháibolla, ze niyote néki jihad goijjé, nizor mal loi, nizor nofs loiyóre. Ó bazi ókkol, aziya oinno zone dibo. Allaye hoiyé dé nizor mal loiyóre, eçé oinno zonor mal no. Añára ela sai tákki dé, oinno zonor mal dilé añára zaiyóre añára jihad goríyum. Báiyain, dec yían oinno zonor no, yían dec yían añárar. Zendilla añárar dec, añárattún nizor mal hóssa gorí, nizor nofsóre eçé kurbani diyóre, dec yíanoré añárattú lowa foribó. Tuáñre bái Bangladecór sorkare dec yíanoré loi no dibó. Tuáñr areggúa bái bidece asé dé íba loi no dibó. Honikka loi no dibó. Dec yíanor sinta gorí dóile añár nizor nofsóre kurbani di, añár nizor thiañre Hóssa goríyoré dec yíanoré añára loit faijjum dé. Éen ódde óile Allah tabarak wa taalaye hoódde, "أولئك لهم مغفرة ورزق كريم." E manúic ínottú niki zedún niki gunáhari óiye, íin ódde manúic ínolla bála bála rizik Allah tabarak wa taalaye ki goríbo? Dan goríbo. Báiyain, aijja añára e dec yíanottún híjorot gorónor haron óiye dé óddo, añára Islam dormor manúic, musúlman manúic, muúmen manúic hísafe. Karon aijja zodi añára kiristan óitam, e kafer óitam, buddhis óitam bóli añárattún tuá no foittó. Islam, musúlman óiye dé haróne añárattú eçé aizagói foijjé dé. Ó báiyain, zendilla niki musúlmanor haróne eçé aizagói foijjé, endilla nizor iman yíanoré mozbut goríyoré arekká dóro gorí, kemfor obostá iínoré nizorgún nize maf diyoré, saiyóre aññí hon obostát así, ki sóhi torikar uore así náki golotor uore así, yían báfiyoré nizor decólla cesta gorí fottí zone. Ó báiyain, golti báfa ziyán niki asé yían no báifo. Ki bóli hoilé, añáttun mal nái, añáttun cókti nái, aññí keéngorí zaiyóre jihad goijjúm? Kibáfe añár decór mazé aññí zaiyúm? Báiyain, asól jihad óilde agottún nizoré nize ei hoógguá manúic miliyóre ettefak on, yíanor mazé jihador mukoddama ódde yían. Manúic ókkolor bútottún, fottí zonottún ekhelas, yárfore ettefak jinis honókkanoré amiror etaat gorá iín mana foribó age. Iín taat dóile jihad, manúic íbar jihad ziyán asé óile sóiyi óibo dé. Añára oinno zonor uzu kiyal no gorí, nizoré nize hon rasta zibá asé íba óilde sóiyi, yían saiyóre añára ki gorí, añárar deccánolla cesta gorí. Onorá yían kiyal gorón, aijja 8 bosór ói giyé eçé kemfor mazé. Añárar hálot ki agor dóilla óijje, agor moton asé, náki agottún aró hóraf ói giyé? Ehón Bangladecór maincór sámne añára hóraf ói zargói, din bodin hóraf ói zargói. Sámne zeto deri óibo, eto añára hóraf ót táiyum dé, gom no óiyo. Toi beci hóraf no óite añára nizor wotónnan nize loibolla cesta gorí, fottí zone. Eén no dé, ó manúic hóraf, e manúic gom, yían kiyal no gorí añára. Zitara hóraf asé, ítararé gom banaibólla cesta gorí. Manúic ítara hóraf, ítarar fúañti añára no táiyum. Eén hoiyóre manúic ín hórafot e donnán bála no. Zitara hóraf ítararé añára toó saáiddo óile cesta gorí farir, taráre gomot aníbolla. Taráre gomot liyai, tará hon zagattú hóraf óiye dé yían saiyóre yíanoré bála gorí di. Tará ziyán niki hóraf óiye yíanoré añára aró hóraf gorí kéla di. Tará hóraf óiye dé añárattú oinno mikká zahér kéla gorí diya foré. Ítararé nizamot zaiyóre hoó, tuáñra zaga jinis yíanor mazé hóraf gorór. Yían hoó, tará toó buzóiya. Dec yían sirif awamolla noó, awam ókkolottu sób somoi cesta gorír yíanot. Yían dec yían mastororó, moulovi ókkoloró. Añára ei kemfor sóri loi zitará mastor así, iín loi boi táile noóibo báiyain. E decólla cesta gorá foribó. Yárfore zitará niki alem ókkol así, mosjid madrasa loi sób somoi fori táile noóibo. Elómor fúañti fúañti e añárar decóre kibáfe lowa za de yíanor cesta gorá zaibo. Aijja din bodin añárar e kemfor obosta hóraf ói zargói. Yárfore kemfor mazé manúic ókkol beci ói zargói. Onorá sinta goró na yían. Ekkán góror mazé fotóme accíl dé 500 manúic, cúñço ekkán górot. E manúic yíanor fuain cúain dhoóñr ói zargói. Hodún ódda asé. Sámne tuáñttú de zaga zettót diyé yá bade arekkán duiyát zaga nelaibólla yó nái, honímikká táibolla yó nái. Ar honímikká zaibólla tuáñttú eto thiañ yó nái. Tuñí hon zagat táiba de? Tuáñr fuallá zodi uggúa bou ana forer hoilé, hon zagagánor mazé ítare zaga diba de? Ó báiyain, añára goru muc ónottún aró bála, goru muc nóiyoré nizor deccán kibáfe sóro boré zaigói fari, yíanor cestat lagi añára. Zitará niki decólla ham goródde asé, taráre modot gorí añára. Taráre toó añára kessú modot gorít fari. Zeddúr cesta mone hoó dur gorít fari añára tarálla. Añára bútore eçé aram goríyum, cánti goríyum. Tará uçé kibáfe añárálla duk gorér, tarálla sinta gorí añára. Taráre kessú hélaf gorí. Báiyain, aijja e guruf, uo guruf, endila noó. Beggúne ekí guruf óiyore, zendilla niki ekí dormor manúic, Islam dormor manúic, endilla ekí amiror matahate ettehat óiyore. Báiyain, añárattún dec ladde, honó zaga ladde no, honó ekkán pozícon ladde no báiyain. Ze ekkán dec asé, yíanor mazé nizor zagar mazé, nizor góror mazé, nizor bíçar mazé nize zaibolla. Yián be ladde añárattún. Añárattún fólana thíyalla, dosóna yiánolla ladde no. Añárar bútore zodi e ekhlas ziyán asé yían zodi no táke de óile, añára hon kisímma musúlman no óilam ar. Oinno decór musúlman loi onorá loiyóre soón, oinno decór gún kibáfe ettefak goríyore ham gorér. Allaye zendilla niki tará ettefak óiyore asé, taráre fottí ekkánor mazé kamiyabi gorér. Azi añára kalla fottí ar mazé hoctót. Allaye Kuranot hoiyé, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Koum ókkol etún foijjonto tarár hálot no bodolibó, zetún foijjonto niki tará nizor nofsóre nize bodoli no fare, tará nizor hálotóre bodolai no fare. Aziya zodi añára fottí ezzon zibá suri gorér, íba suri gorát tái zargói de óile, zibá dhahañthi gorér, íba dhahañthi gorát tái zargói de óile, zibá niki aññí barik hoiyóre aññí tái zargói de óile, e ze ekkán niki añárar koumor obosta soler eçé, din bodin hóraf ói zargói de, inde añára to samne aró hóraf ói zaiyum, añára to gom no óiyum. Báiyain, nizor obostár ekkebaré bodoliyóre, deccánor wasetai, nizor samnettú aiyédde fuain cúaindor wasetai, ítarar ikká báfi, añára deccánolla ekkebaré cesta gorí. Zodi aññí cestar mazé lami de óile, Allaye cesta yíanoré furan goríbo hámaka. Musúlman de óile, añára sóiyi musúlman de óile, Allaye cesta goríbo, Allaye zekkán fura goríbo, yíanoré yekin táa foribó, Allaye furai gorí dibó. Tó báiyain, zendilla niki añára muhájir, e muhájir hísabe táki, decolla cesta gorí. Muhájir mani oinno maltal iínolla cesta no. Onorá nobir sírot soón, Allar nobir sírot soón, e sáhaba keramor sírot ókkolore soó, ítarar ki obosta accíl yíanoré cesta goró saibolla. Assalamu alaikum wa rahmatullah.